Ауаҩы дыррала дҳаразкуа ашкол ауп, аамсҭашәаратә хымҩаԥгашьа илазааӡо уигьы ашкол ауп. Нас иҭабуп ҳәа абзиаразы аумыргарызи, узҭоу мамзаргьы узылгахьоу ашкол? Тҟәарчалаа ирдыруеит уи аус ишазнеитәу. Алықьса Аршба ихьӡ зху ахәбатәи абжьаратә школ асасцәа аҭоуп. Сасцәас иҟоугьы еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ашкол иалгахьоу роуп. Арҵаратә хыбра 110 шықәса ахыҵит. Абри ашкол убри аҩыза ашколын, абарҭ ақалақь школ аҿы ахәыҷқәа нас аҵара цқьа ихьысҳан изҵоз анҭырцалак, ҳашкол иааӡон абра. Абра иааӡеит, иара Аԥсны, исҳәар сылшоит, Аԥсны ахадараҿы даараӡа абри ашкол иалгаз аус ирацәаҩны ируеит, ируан уаанӡагьы, убриаҟара апатриоттә ааӡара, абра убриаҟара ҳаԥсуара, абра убри иашьагәыҭын иара, иагьашьагәыҭуп уажәыгь ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа қәра ду нызҵаз ашкол аҭоурых ҵаулоуп. Иара раԥхьатәи аԥсуа школ акәхеит Тҟәарчал ақалақь аҿы. Ари аҵараиурҭа иаушьҭымҭацәоуп аҳәынҭқарратә усқәа ирзааԥсахьоу аӡәырҩы. Иҟоуп иара убас аҳақьымцәа, иҟоуп ашәҟәыҩҩцәа. Уи азы заҟа дырра, заҟа ааԥсара ыҟоу здыруа арҵаҩцәа роуп. Фатима Гогәуаԥҳа 15 шықәса ҵуеит аҵара аус дазааԥсоижьҭеи. Уи лгәы адуп, избанзар лхаҭа ари ашкол даушьҭымҭоуп. Зегьы-зегьы иҭоу ахәыҷқәа, аԥсуала аҷҷа ҳаицәажәо хәыҷқәоуп, аԥсуа ҭаацәа, аԥсуа ҩнаҭақәа ирылҵызоуп, аԥсуа ҵас аламыс ахьыҟоу абри ашкол аҿы ҳәа зысҳәар ауеит. Иара ахаангьы сгәаԥхон иара арҵаҩра, санхәыҷыз аахижьҭеи, ишԥарҳәо, гәацԥаҳәара сыманы абри ашкол санҭазгьы, санхәыҷызгьы, иаҳҳәап, абыржә иахьа смаар ашкол ахь, абри схәыҷқәа иахьа абарҭ сыҟаӡам, рхы шԥамҩаԥырго, ишԥаҟоу ҳәа абарҭ срызхәыцуа салагоит. Даҽа џьарагьы усура сцап ҳәагьы агәаҳәарак сымаӡам. Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ иҭоу аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара 60-ҩык иреиҳам. Актәи акласс аҿы итәоуп фҩык, сынтәа рҵара хдыркәшоит ҩыџьа. Ажәбатәи акласс зегьы иреиҳау классуп, 10-ҩык аҵаҩцәа ыҟоуп. Ара аибашьра ҟалаанӡа 1000-ҩык рҟынӡа аҵара рҵон рҳәеит. Сара ари ашкол саламгаӡеит, аха даара ашьҭра дуун иҟоуп абри ашкол аринахысгьы иӡрымҳәа ҳгәы иаанагоит, избанзар аԥсуа школ ҳәа иҟоу зегь раԥхьа игылаз ашкол абри ахәбатәи ашкол ауп. Анык лхәыҷқәа бзиа ишылбо еиԥш ауп ашкол ахатәы ааӡамҭацәа ишрыхӡыӡаауа. Уи арҵабыргуеит Аԥсны зхы ақәызҵаз рҵеицәа рфотосахьақәа ашколтә музеи аҿы рыҟазаара. Абраҟа иҳәатәуп аԥсадгьыл ахьчаразы зхы ақәызҵаз аҵеицәа 65-ҩык Тҟәарчалтәи ахәбатәи ашкол ишаушьҭымҭоу. Арҭ мала баша рхы ахҭнырымҵаӡеит. Избан акәзар, дара ԥхьагылацәаны ирыман аԥышәа ду змаз арҵаҩцәа дуқәа. Урҭ ирыбзоуроуп аԥсадгьыл ахь абзиабара ироуз. Иахьа абас зегьы-зегь, зегьы задҳаԥхьалаз, изааиз, изааҳгазгьы аҳәара ҟаҳҵарцоуп абри ашкол алахьынҵа, уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь џьара Аԥсны Ахадара, аҵарадырра аминистрра, ақалақь ахадара ражәа рус еимаданы, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахадара роума, исыздырам, ҟәрышьла ацхыраара ӷәӷәа аҭахуп абри ашкол аԥсуа школ алицеи алхразы ҳҭахуп. Аха абас еиԥш ара аҭагылазаашьа ҳаур, сгәы иаанагоит, иаднаԥхьалап ҳәа ахәыҷқәа. Ашкол 110 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы еиҿкааз аусмҩаԥгатә иалахәыз асасцәа ажәа ԥхақәа азырҳәон рышкол гәакьа. Убасгьы ҳаҭырла иахцәажәон хаҭала ааԥхьара змаз асасцәа. Ари амш азы ирацәан аҳамҭақәа. Абри актәи акласс санааиз сгәы шыхыҭхыҭуаз еиԥш, абыржәгьы убас сгәы хыҭхыҭуеит, избанзар сырҵаҩцәа даараӡа ирацәаҩуп иахьа абра иҟоу, иахьа убри рзы аҭагылазаашьа соуеит шәаԥхьа сцәажәартә. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит аџьабаа иҳадыжәбалаз аганахьала. Иумҳәар алшаӡом, даараӡа иҳаларааӡаз абри ашкол аҿы раԥхьатәи ашьаҿақәа иҟаҳҵаз абыржә иахьагьы иаҳгәалашәоит. Иара аԥсуара аганахьала иуҳәозар, ақьабз аганахьала иуҳәозар, аиҳаби аиҵби реизыҟазаашьа зегьы-зегьы раԥхьатәи ашьаҿақәа зегьы ахьаҳҵаз абраҟоуп. Ари даараӡа анысмҩа ду змоу школуп, зҭоурых ҵаулоу, зҭоурых мариам школуп. Аушьҭымҭацәа Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡ ҭызгахьоу шәоуп. Иахьа уажәраанӡагьы аӷьараҳәа Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡ зҳәо шәырхаҭарнакцәоуп. Аԥсны ԥхьаҟа изго шәоуп зегьы. Ари зыбзоуроу, хымԥада, арҵаҩратә еилазаара ауп. Сара иахьа сахьшәыхәаԥшуа, акыр иаԥсоу ашкол аушьҭымҭацәа, ари ашкол ахыбра шәаныныҩнала инаркны, шәара ишәымаз агәыбылра шәхы-шәҿы ианызбаалеит. Уи иаанагоит шәара аҿырԥшыга бзиаӡақәа шәыман, арҵаҩцәа. Аибашьра ҟалаанӡа ашкол иҭаз рхыԥхьаӡара 1000-ҩык раҟара инаӡон, иахьа иҭоу 60-ҩык иреиҳам. Ашкол анапхгара аҳәара ҟарҵоит рус иазхьаԥшырц азы, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ашьҭыхразы, ашкол ацхыраара аҭаразы. Абри ашкол аҿоуп аԥсуареи, абри ашкол аҿоуп ԥсыуала ацәажәареи еиԥмырҟьаӡакәа иахьаҳдырҵоз, иахьамаз. Аибашьра ианалага зегь раԥхьаӡа абџьар шьҭыхны ҳаԥсадгьыл ахьчараз, абџьар зкыз, зхацәнамырха игылаз абри ахәбатәи абжьаратәи ашкол аушьҭымҭацәа роуп. Ари ашкол иамоуп ахатәы традициақәа. Урҭ ирылукаартә иҟоуп ахәыҷқәа ирылашәааӡо абызшәеи аԥсадгьыли ргәыбылра, ҳҵаси ҳқьабзи рықәныҟәара. Иахьа уажәраанӡа шәааиуа, ишьақәгылаз аҵасқәа ирыцышәҵо, иалкаау арыцхә шәаднаҳәало ишәзеиӷьаҳшьоит аҿиара аамҭа. Ахәбатәи ашкол ихьӡ ахуп Алықьса Аршба. Иара ихаҭа ари аҵараиурҭа далгахьан, дыруаӡәкуп хатә гәаԥхарала Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ахь ицаз. Уи иҭоурых здыруа ауаажәларра рацәоуп. Ашкол ашҭаҿ игылоуп ибаҟа, ахыбра аҭыӡқәа рҿы иҭыху еицырдыруа асахьа, иара иоуп изыхьӡынҩылогьы. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.